Hvem danner koalition efter valget? Kikkut qinerseriarutta naalakkersuisooqataalissappat qineqqusaarneq qanoq sunniuteqarpa, Natskarsip amigartoorutai qanoq sunniuteqassappat, isumasiuinerit kingulliit qanoq nalilersussavagut. Tikilluaritsi, KNR-imi qinersinissioqqullugu oqallinnissamut tikilluaqqigitsi. Aamma tikilluaqqorusuppakka immikkut ilisimasalittut qaaqqusimasagut, Naja Paulsen naalakkersuinik oqaaseqartartoq, tusagassiornermik ilinniarfimmik pisortaq Inuannguaq Petrussen, immikkut naalakkersuinermut sunniuteqartarnermut ilisimasalik, taavalu aamma Daniel Thorleifsen, immikkut aamma naalakkersuinikkut oqaaseqartartoq, taavalu aamma nunatta katersugaasivimmi pisortaasoq. Kingullermik naapinnitta kingorna qineqqusaarneq allanngorsimava? Malugisaqarsimavisi arlaannik? Ja. Naja. Det er gået hurtigt. Tassa sapaatip-akunnera sukkasoorujussuarmik ingerlasimavoq. Amerlasoorparujussuarnillu pisoqarsimalluni oqallinnerit aamma allaasut ingerlasimapput. KNR-imi oqallitsisarnera nutaat misiginneqarsimapput. Partiit siulittaasui marlukkaarlugit oqallitsinneqarsimapput assigisaallu. Isumaqarpunga tamakkua nutaaliornerit aamma oqallinnermi iluaqutaasimasut eqeersaataallutillu. Mange. Det har været en travl uge. Ja. Tassa sapaatip-akunnera ulapaarfiusimavoq. Aamma kisianni malunnarpoq qineqqusaarnerni maani illoqarfimminngaanniit najuuttut ikittuarannguusartut kisiannili ilaanni amerlisarlutik. Oqalliseriaaseq allanngorsimava, nipi allanngorsimava sapaatip-akunnera kingullermi? Naja, Atassut aamma Demokraatit oqallitsinneqarneranni isumaqarpunga Atassut siulittaasua Demokraatininngaanniit immaqa pitsaavallaanngitsumik pineqarpoq. Uparuartorneqarlunilu annertungaatsiartumik. Taamaattumillu oqartariaqarpunga qangali oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu pingaartitaat taakkuinnaasimagaluarput. Atassutip qanga pingaartitai massakkut Demokraatit pingaartilersimallugit tassa. Taamaattumik aamma siulittaasup nikinnerat annertuumik sunniuteqarsimasutut oqaatigisariaqarpoq. Tassa Anda Uldum naalakkersuinermut suliaqarsimagaluarluni oqallorissuuvoq. Minnerunngitsumik partiit siulittaasuat allanik oqalliseqateqarami. Siumut IA-lu qanoq, taakkua akornanni pissutsit qanoq ippat, taava immikkut sakkortuumik pisimapput. Isumaqarpunga tamarmik ingerlalluarsimasut. Kisianni aamma tusagassiorfinni sammisat assigiinngissimapput. Taamaattumillu qinersinerup inernissaa pissangallu utaqqiinnartariaqassavarput. Tassa ulluni kingullerni ippassaq ullumilu aatsaat nutaarsiassat kingulliit saqqummiunneqarput taavalu naatsorsuutigaara aamma aqagu suli qineqqusaarneq ingerlaqqissasoq. Taavalu isumaqarlunga tamanna aamma ingerlaqqissasoq, taamaattumik qineqqusaarneq suli naammassaqqajanngilaq minnerunngitsumik nunatta karsiata pisiorsuutaasa sipporneqarsimanerat tunngatillugu taamatullu aamma nalunngilara Hans Enoksen Nuuk TV aqqutigalugu sakkortoorujussuarmik naalakkersuisuusimasunik isornartorsiuisimik, taamaattumik isumaqarpunga oqallinneq piffissap sinnerani immaqa sakkortungaatsiarsinnaasoq. Tassa immaqa qineqqusaartut ipinnerusunik saveqarlutik oqaqarlutillu saqqummertalissapput qinersinissap tungaanut. Taamaattumik tamanna naatsorsuutigaara aqagu illuatungiliuttut tungaanninngaanniit naalakkersuinik ingerlatsinerliorneq eqqarsaatigalugu minnerunngitsumik aningaasaqarniarnerup misissuinerit eqqarsaatigalugit misissuineq kingulleq HSL-ip misissuisitsinnera ippassaq saqqummiunneqarpoq, tassalu takuneqarsinnaavoq Siumut siuariarsimasoq taavalu misissuinermi IA qaangersimallugu procentinngorlugu kisiat naatsorsuinermi. Inunnguaq Petersen, tamatuma suna pissutaava? Isumaqarpunga nalornisut isummersulersimasut taavalu immaqa taakkua ilaat amerlanerit Siumumut qinerserusullutik taasiniarlugu kisiannili tamatumunnga pissutaanersoq naluara suna pissutaanersoq kisiannili immaqa tamatumunnga taakkua oqallinnerit kingulliit tamatumunnga pissutaalluarsinnaapput tanorngasut amerlanerit massakkumut isummersimalerneranni. Daniel Thorleifsen tassa maluginiartariaqarpoq kingullermik misissuisitsinermi Siumut 2 point sinnerlugu siuariarsimammat taamatullu aamma Demokraatit taamatut siuariartigisimallugit taavalu ukua kiisa najoqqutigisaritsigut taakkua IA-minngaanniit tigusimallugit. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq kingullermik qinersinermi Siumut 43 procentinik qinerneqarpoq. Massakkumullu tassa qinersinermut nikingassut suli 7-8 procentiullutik kisianni malunnarpoq. Malunnarpoq misissuinerni IA kinguariartorsimanera. Tamatumunngalu aamma pissutaaqataasimagunanngitsuunngilaq, Sara Olsvig Danmarkimi aviisini oqaaserisaata uranimut tunngatillugu inunnut taasitsinissamut tunngatillugu oqaaserisimasai taakkua sunniuteqarsimasinnaapput aamma isumasiuinermi uani. Siumut og den del, de angriber IA for slingrekurs og Tassa partiit imminut pisuuteqattaarput. Tassa pissutsit taamaapput ingerlagallartut. Partiit arlaataluunniit massakkut tullaarutigisimanngilai kikkut suleqatigisinnaanerlugit qineqqusaarneq tunngavigalugu. Kisianni ilissi eqqoriaasinnaavisi massakkut qineqqusaarneq tunngavigalugu. Naja, illit qanoq isumaqarpit? Maluginiarsimavara Partii Naleraq ammasorujussuusut. Tassa oqalupput ammasorujussuullutik tamanut suleqateqarnissaminnut. Siumuuppat, IA-uppat, Demokraatiuppat taluunniit apeqqutaatinnagu kisiannili. Kisianni tassani soorunami apeqqutaatippaat nammineq pingaartitatik inuiaqatigiit sanngiinnerpaat illersorneqarnissaannut tunngasut taakkua qanoq naalakkersuisooqatigiinnissamut inissisimanissaat soorunami taakkua pingaartippaat taamatullu aamma ingerlatseqatigiiffissillugit ingerlatsinerisa allanngortinniarneqarnissaat qularnanngitsumillu tamakkua suleqatigiinnissamut isumaqatigiinniarnermi ilaassussaassapput Naleqqap piumasaqaataatut. Kikkut ilimaginerusiup Naleqqap kikkut suleqatigerusunnerussagaat. Daniel akissuteqarpoq tassa kingullermik misissuinermut oqaatigalugu tassa kikkut suleqatigiissinnaanerat annerusumik ersarsitsinngilaq, IA Siumullu suleqatigiissinnaanngipput tassami. Taamaattoqassanngippat partiit minnerpaamik ikinnerpaamik pingasut suleqatigiittariaqassammata. Taamaattumik tamanna aamma imaannaannavianngilaq. Tassa Siumut Naleraq Atassut suleqatigiissinnaapput kisianni aamma IA Demokraatit Nalerarlu aamma suleqatigiissinnaallutik. Tassa Siumut IA-lu naalakkersuisooqataanngippatta periarfissat taakkuinnaapput isumasiuineq kingulleq naatsorsuutigissagaanni. Qineqqusaarnerup, tassa Kimmi Saaralu oqallimmata pissutsit imaapput erseqqilluinnarluni kina kikkut sunalu suleqatigiissineqarsinnaanersut tassani oqaatigineqarpoq. Soorunami tamarmik oqarput, suleqatigiissinnaavugut aamma kisianni aamma assigiinngitsunik aamma suleqatigiiffigisinnaasut peqarpugut kisiannili Saarap Kimmi saaffigaa oqarfigalugulu. Suleqatigilluarsinnaavugut kisianni apeqqutini pitsaanerusumik immaqa suleqatigiissuteqarfigisinnaanngisatsinni kisianni IA piareersimavoq aamma nikeriarnissaminut naaperiaannissaminullu. Tamanna maluginiarpara uanga Inuit Ataqatigiinninngaanniit saqqummiunneqartoq. Kisianni naalakkersuinermi imaattuaannaanngilaq naalakkersuisut suleqatigiinnissamut piareersimajuartarmata piviusut silarsuaanut tikinnissamut tungaanut. Assersuutigisinnaavara uran pillugu apeqqut. Naaggaarnerinnaanngilaq angiinnarneq kisianni tassa naaperiarfigineqarsimavoq tassa suna naaperiarfiusinnaava. Tassani pineqarpoq. Assersuutigalugu. Den er af uranholdigheden, hvor meget man accepterer. Aattassat qanoq uraneqartiginissaa soorlu killiliinissaq. Taanna naapeqatigiissigissaa suna naapeqatigiiffigisussaava. Naja taava oqarpoq. Oqallinnermi tassani pineqartumi tassa Siumup Inuit Ataqatigiit siulittaasuisa oqallinneranni tassa Kimmi isumaqarpunga pisassiisut eqqarsaatigalugit neriorsuivallaartoq pisassiillutit amerlinissaanut kisianni IA piujuaannartitsinerput tunngavigalugu iluaquteqarniarnissamut samminerulluni kisianni tassa taanna aamma assigiinngissutaasut ilagisaattut maluginiarpara taavalu tunngavimmikkut isumaqatigiinngissutaasorujussuuvoq kisianni piffissami kingullermi assersuutigalugu ullumikkut partiit tamarmik isumaqatigivaat saarullillassiissutit amerlineqarnissaat. Tassa naak tamatta piujuaannartitsinerput tunngaveqartumik iluaquteqarnissaq sammigaluaripput naak aamma pinngortitaleriffik pisassiissutit ikinneralaarsuunissaannik asseqarsimagaluartoq. Tassa tamanna qineqqusaarnermut ilanngussimavoq naaggaruminaassivalluni. Kisianni Kimmi aamma oqariartuutaasa ilagivaat nunarput suli aalisagarpassuaqartoq sukumiinerusumik iluaqutiginiarsinnaanani kisiannili Inuit Ataqatigiit tunuarsimaarnerullutik. Qanoq tamanna qinersaartunik sunniuteqassangatippisiuk? Tassa partiit pingasut oqariartorput aalisagarpassuaqartoq pitsaanerusumik iluaqutigineqanngilaq tassalu soorunami qineqqusaarnerinnaasinnaavoq kisiannili tunngavilersuutaat aamma inuppassuarnut paasineqarsinnaavoq tassami aamma assersuutigalugu puisit aamma ilanngunneqaraangat assersuutigalugu assersuutigineqartarpoq puisit soorlu millionit aalisagartorsinnaammat pata aamma uagut aalisagartagut amerlisinnaasariaqarigut. IA siger, at der er grund til, at vi skal være forsigtige. Altså, for eksempel, at Taavalu IA oqarluni mianersortariaqartugut. Eller at blive ramt af sælfangst eller kampagne. Taavalu puisinniarnermut tunngasunut eqqugaasoqarluni aamma. Tassa IA-kkut Siumukkullu akornanni avissaaqqineq pivoq. IA-kkurmiut Siumukkullu naalakkersuisoqatigiinnissaat takorloorneqarsinnaava? Tassa suli partiit taakku marluusut nillataartumik pisoqarpoq tassa ukiuni qinerserfiusuni akerliusereerput imminnut sivitsortumik ukiuni kingullerni. Taakku imminnut sakkortuumik akeraartuuttarput tamannalu suli malunniuteqarpoq. Taavalu suleqatigiilluarnissaq allanik periarfissaq takusinnaavaat. IA Siumukkullu naalakkersuisooqatigiinneq takorloorsinnaavit aap. Tassa ikittuinnaat akerliussutigaat. Taakkua akerliussutitik isumaqatigiissuteqarfigisinnaagunikku taava periarfissaqarpoq. Tassa partiit siulittaasui marluupput nutaat. Maannalu inissisimanermi pingaartuuvoq. Kina isumaqatiginninniarnermik aqutsisuunersoq tassa inummut tunngassuteqarsinnaagami taanna. Partiit taakkua marluk eqqarsartariatsimikkut assigiilaarput. Taavalu inuit marluk suleqatigiissinnaappata taava suleqatigiinneq pilersinneqarsinnaavoq. Kisianni oqallinneq ingerlanneqartoq. Isiginnaartartut, ilinniartut Facebookimi aamma maluginiarpaat Kim Kielsen Sara Olsvig qimerloortaraa. Taavalu tusarnaartunut saattarluni taava Sara Olsvig soorlu assani saattaraa suleqatiginiarnermut. Tassa tamakkuupput uani maluginiagassat. Tassa Kim Kielsen uani apeqqutaasinnaavoq kisianni illup uperinagu Sara Olsvigimik suleqateqarnissami piareersimanngitsoq. Tassa tassunga oqaatigineqassaaq. Apeqqutaasorujussuuvoq taakkunannga partiinik sorleq annerulissanersoq. Kim Kielsen siumullu annerulerpat imaluunniit Sara Olsvig minnerulerluni taava immaqa suleqatigiissinnaaneq oqinnerulissaaq killormut IA annerulerpat siumut minnerulluni. Tamanna aamma tarnip pissusianut sunniuteqarsinnaavoq naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatiginninniarnermilu. Tassa aamma nalunaqanngilaq nunatta aningaasaqarnera isikkorippallaanngilaq. Ukioq manna 20 millioninik sinneqartooruteqarnissaq 280 millioner amigartooruteqarnermut nuuppoq. Taassumalu saniatigut 300 millionit aamma apeqqutaalerlugit. Tamanna qineqqusaarnermut qanoq sunniuteqassava? Tassa kamassaaginnissutaavoq partiinut allanut soorlu IA sukassimaarpoq. Akisussaassuseqanngitsumik naalakkersuisuunermik taallugu. Sivisuumik utaqqineq. Tassani tamarmiussutsit tusaqareerlugu ajortoqartoq. Tassa taanna immaqa taanna toqqorterniarlugu. Tassa piaarnerusumik nutaarsiassaq tusarsimannginnatsigu apeqqutaavoq. Tassa nalornisut suli eqqarsartut kimik taasissallutik. Isumaqarpunga taakkua nikitsisinnaasut tassa qulartut suli utaqqipput. Tassa Siumut maannakkut siuariarput. Tassa nikisitsisinnaapput eqqarsaatigigutsigu Siumukkut iluani aalajangeerpata. Taakkua nikippiarneq ajorput. Kisianni Hans Enoksen Nuuk TV-atigut sakkortuumik uparuaavoq. Taamatut naalakkersuisimanermut akisussaassuseqannginnermut oqaaseq sakkortooq atorpaa unnummut. Siumut paasissutissanik uninngatitsisimavoq, toqqorterisimasoq. Taamatut missingersuutitigut amigartooruteqarnermi annertuumik. Taavalu IA Sara Olsvigilu aamma naatsorsuutigissavarput kukkusumik, missingersuutinik kukkusumik nalilersuineq aamma uparuartorneqassasoq. Tassa sinneqartooruteqartarnermut tunngatillugu kisianni una aningaasaqarnikkut kinguariarnermi uani ilungersunartuuvoq. Aningaasaqarnerlu aqussinnaanngikkaanni taava tassaavoq ajutoornersuarmut, ajutoornersuup killinganiissagatta soorunami aamma qineqqusaarnermi atorneqassaaq qularnanngitsumik ullormi kingullermi aqagumut una naalakkersuineq naalakkersuisinnaannginnerartutut taasinnaallugu. Tassa IA-kkormiut tusaaqqusaarput naalakkersuisut ajortumik naalakkersuisuuneranik tassa, tassa aqutsisimasutut taavaat ataasiinnarmik amerlanerussuteqartutut. Taavalu tamassuma suliassaq una aamma naleqquttuulluni piffissami eqquisuulluni uparuartuinermut. Tassa naalakkersuisut kingulliit tassa paatsiveqanngitsumik ingerlanneqarpoq qaammatini 18-iinnarni atagaluarlutik. Maannakkut partiit qimerluulaassavagut. Aallarniutigissavagut Partii Naleraq apeqqutaasinnaasoq. Tassa innuttaasunik tapersersorneqarput manna tikillugu qanoq ingerlappat. Tassa eqqissillutik ingerlapput. Ilaannit nuannarineqarlutik tassa sanngiinnerusunit saaffiginnittuupput. Aammalu pisakinnerusunut ajornerusunillu atugalinnut saaffiginnittuullutik. Taavalu Hans Enoksenip suliassatut pingaartitaa tassa aalisarneq, tassa aalisartorpaaluit tapersersortigissavai. Ilissi Partii Nalerammi maluginiarpisi? Tassa Siumukkorninngaanniit qimaguttutut. Tassa killiliipput, tassa imatut paasillugu avissaarput aamma Siumumut avissaartutut nalunaaruteqarlutik. Taava Hans Enoksenip tungaaninngaanniit oqartarnera sakkortusarluni Siumup naalakkersuisuunera pillugu. Tassa partii taannaavoq Siumukkormiunik taasissutini tigoqqaasussaq. Tassa Hans Enoksen avissaarpoq Siumukkormiunik Aleqa Hammondip suleqatigisinnaannginnamiuk. Assigiinngissutaat suuppat Siumukkormiut Partii Nalerakkormiullu? Assigiinngissutsit tassaavoq tassa allaannginnami inuiaqatigiinni sanngiinniusunut saaffiginnittut. Taavalu aningaasarsiornerup ajortumik ingerlanerani aamma eqqaasitsiullutik inuppassuit aningaasarsiornikkut ajortumik inissisimammata. Tamakkulu amerleriarnikuullutik. Taavalu aamma IA-kkormiut nutaqaagallarneranik aamma tusaaqqusaataat atorpaat tassa inuiaqatigiinni pissaaleqinerusunit taasissutissanik tigoqqaallutik. Tassa Nalerakkormiut assigiinngitsorpassuarnik misissuititsiniarput. Maannakkut piviusumik naalakkersuinermi sulianik qanoq saqqummiussaqarpat? Eqqarsaatigineqassaaq allanut sanilliullugit. Taava aningaasaateqanngillat qineqqusaarnissaminnut, kisianni ingerlalluarput aamma Partii Inuinnut sanilliullugit. Qinersinermi kingullermi ingerlanneqartumi. Malugineqarsinnaavoq. Kalaallisut danskisullu oqaasilinnut taasisartunut saaffiginnittuusut, kisianni aamma tupatsitsillutik ukua qineqqusaartutut katersorsimasamikkut. Tassa eqqaalaarparput kikkut naleqquttuussappat suleqatigiinnissaannut. Hans Enoksen sungiusimavaa Kim Kielsenimik suleqateqarnissani. Kisianni maannamut Siumut inissisimaneranut aamma akisussaaffigisaanut sanilliullugu, tassa aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu aammalu uparuaaneq sakkortooq. Taava i hvert fald have tendens til at tænke på, måske vælger han IA eqqarsarnarpoq til at arbejde sammen med. IA toqqarsinnaagaa suleqatissamisut. I forhold til, hvor de står rent, maannakkut inissisimanerminnut misissuinermut tunngatillugu. Taava hvis de skal gøre det, så skal de have en tredje, tunngavissaqarluarput toqqaanissaminnut. Taava apeqqutaavoq Atassut imaluunniit Demokraatit toqqassanerat. Taava Demokraatit, Hans Enoksen Demokraatinut eqqarsartariaasia qanoq innerpoq. Taamaattumik ammasorujussuuvoq. Taavalu aalajangiisinnaalluni kikkut suleqatigissaneraat. Taavalu aamma IA-kkormiut Atassutikkormiunik suleqateqarsinnaanersut taanna qularnarsinnaavoq. Hans Enoksen, han skal nok kunne finde ud af det med Kim Kielsen. Tassa Hans Enoksenip Kim Kielsenimik suleqateqarsinnaaneq eqqarsaallugu. Taamaaliussagumunik taava Atassut peqatigissavaat amerlanerussuteqassagunik. Atassumik ingerlaqqissuugut, Atassut Demokraatinik oqalliseqarsimapput. Ane Solarsen, qanoq isumagarpit, Knud Kristiansen Atassut qinertariaqaraat liberaliugaanni? Erseqqilluinnarpoq Demokraatit oqallinnermi tassani siuttuusut. Tassami siulittaasuat Anda Uldum naalakkersuinermik suliaqarnermik ilikkagaqalaarsimanini ersarsippaa aamma eqqarsaatigisariaqaratsigu Knud Kristiansen siulittaasuunera tassuma aamma Andap Demokraatinit siulittaasuuneranit sivikinnerugaluartoq. Minnerunngitsumik partiit taakkua marluk liberalismimik tunngaveqarnerat eqqarsaatigalugu. Kisiannili assigiinngissuteqarlutik nammineq oqartarnerat tunngavigalugu. Tassani isumaqarpunga Anda Uldum ajunnginnerujussuarmik tunngavilersuuteqarnermini ersersitsisartoq naalakkersuinikkut isumatik tunngavigisut eqqarsaatigalugu assersuutigalugu ingerlatseqatigiiffiit akitsuisa appartinneqarnissaat eqqarsaatigalugu akit assigisinneqarnissaata isumaqataaffigineqannginneranut naak tamanna Atassutip isumaqataaffigalugu taamaattumik isumaqarnarpoq partiit taakkua liberaliusut assigiinngissuteqartut erseqqilluinnartut. Piffissami kingullermi saqqummiussat tunngavigalugit. Tassa assersuutigalugu Atassutip siulittaasua inuit annerusumik ilisarisimanngilaat siulittaasutut kisiannili Anda siulittaasuunermini saqqummilaartorujussuusimalluni. Atassutikkut IA-mik suleqateqarsinnaapput. Tassa tamatuma apeqqutaalluinnarpoq IA qanoq anguniagaqarneq. Tassa naatsorsuutigisinnaanngilara Inuit Ataqatigiit Atassut suleqatigalugu kisimiillutik naalakkersuisunngornissaat naalakkersuinikkut isumat tunngavigalugu. Tassami Inuit Ataqatigiit suleqateqassappat tassaassagamik Naleraq Siumulluunniit naalakkersuinikkut isumat tunngaviusut apeqqutaassappata. Tassa inuit akornanni aamma suleqatigiissinnaaneq apeqqutaartorujussuuvoq. Assersuutigalugu Kuupik naalakkersuisuutitaqarmat inuit akornanni suleqatigiissitsiniarneq ajornartorsiutaasimavoq. Tassa kingullermik qinersinermut atatillugu isumaqarpunga Knud Kristiansen pikkorinnerulersimasoq qineqqusaarnerup ingerlanerani. Tassa isumaqarpunga assut saqqummilaartinneqarsimasoq. Massakkut isumaqarpunga inuit qinersussat tamarmik Knud Kristiansen kinaanersoq ilikkarsimassagaat, taamaattumillu aamma qineqqusaarneq manna aamma Knud Kristiansenip iluaqutaasimassasoq aamma qularutissaanngilaq. Demokraatit siulittaasuallu oqallinnermi takusinnaavarput aamma taakkua piffissarujussuaq sivisuut atorsimavaat, tassa naalakkersuisooqatigiinneq aalusoormat piffissaq sivisungaatsiaq atorpaat, Siumumut illuatungiliunniarlutik. Kisianni tassa aamma oqaatigisariaqarpara Inuit Ataqatigiit, tassa Inuit Ataqatigiit ingerlaqqikkutta HS Analysep qinersisartunut apersuinnera tunngavigalugu Inuit Ataqatigiit kinguariartortuinnarput isumasiuinerni. Tamatumunnga suna pissutaava? Tassa qineqqusaarnerup ingerlanerani qulequttat pingaarullit saqqummertarput assersuutigalugu Inuit Ataqatigiit eqqarsaatigalugit Danmarkimi aviisinut uran pillugu oqaaseqarsimannera taanna annertuumik oqassaasimavoq. Kisianni aamma allatut aamma siorna massakkorpiaq aamma assigiinngitsorpassuarnik pisoqarpoq. Tassa isumasioqqinerni siorna IA ajugaassatut aamma siulittuutigineqarsimagaluarpoq. Og så kom den der rapport fra en forskningsrapport, undersøgelse der, misissuinerit assigiinngitsut saqqummersinneqarsimallutik. Assersuutigalugu nunaqarfiit imminnut akilersinnaasut. Tassami naak oqaluttoqaraluartoq nunaqarfiit akilersinnaanngitsut. Så der sker også nogle ting den her gang. Tassa isumaqarpunga aamma qinersinermi matumani aamma assigiinngitsunik pisoqarumaartoq. Inuit Ataqatigiit isumasioqqinernik kinguariarnertik illuatungaani saatissinnaanerpaat. Tamatuma apeqqutaavoq qinersisussaat suli aalajangersimanngitsut qanoq aalajangissanersut. Aningaasaqarniarnerit pissutsit massakkut taakkununnga suliniuteqassappat. Taavalu Siumukkut aamma qanoq nassuiaateqassanersoq tamatumunnga. Inuit Ataqatigiit eqqarsaatigalugit tassa immaqa inuit kaasarfiit nakkutiginissaannut oqariartornerupput, inuit uummataannut oqariartoratik kisianni tassa qinersinermi kingullermi malunnarpoq taanna Inuit Ataqatigiit annerusunik neriorsuuteqarnissartik mianersuukkaat. Taamaattumillu tamanna aamma immaqa tunngavilersuinerminni aporfigisinnaavaat. Kisianni soorunami tamanna piffissami kingullermi allanngorsinnaavoq. Tassa mianersornissaannut, mianersornissaat tunngavissaqartinneqarpoq. Nunatta aningaasaqarniarnerata tunngavigalugu taava ullut kingulliit pisut takutippaat tamanna pissutissaqarsimasoq. Taamaattumillu isumaqarpunga tamanna aamma Siumumut akeqarsinnaavoq. Kisianni qineqqusaarnermut ajugaasoqarneq ajorpat uummatit saaffiginerugaanni. Taamaattoqarluarsinnaappoq. Taamaattumillu aamma isumaqarpunga siulittaasup Kim Kielsenip inuinnarnut nassuiaaneq ajorput inuinnaat paasinnaanngisaat kisiannili pingaaruteqarluni inuit paasinnaasaannik nassuiaateqarsinnaanissaq. Pissutsit massakkut taamatut innerat nassuiarniaraanni. Tassa tamanna pissappat inuinnartut, tassami immikkut ilisimasalittut qinikkat pissusilersortariaqanngillat, tassami isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit immaqa taamatut pissuseqarpallaartut, pissutsit ataqatigiinnerat qanoq nassuiarniarpallaarlugu tamannalu immaqa inuppassuit ilaatigut paasiuminaatsissinnaasarlugu. Tassa oqaatigisinnaavara aamma Sara Olsvig Kim Kielsenillu oqallikkamik. Sara Olsvig erseqqinnerusumik, arriinnerusumik, paasiuminarnerusumillu oqaluppoq. Aammalu naatsunnguanik oqaaseqartarluni annerusumik nassuiaatitaqanngitsunik. Tassa IA anguniakkanik erseqqinnerusumik saqqummiussortariaqanngikkaluarpai. Tassa qinigassanngortaqartarsuarput immikkut ilisimasalik assersuutigalugu Aaja Chemnitz meeqqanut inuttut sisamaanut tunngasunut saqqummertarnermini paasiuminartorujussuarnik saqqummiussaqartarpoq tunngavilersorluakkanik assersuutitalinnillu. Naak immaqa ilaatigut takusinnaagaluartut kisiannili IA inuit ataasiakkaat erseqqissorujussuarnik saqqummiussaqartarput nassuiaalluartarlutillu. Kisiannili tamanna ataasiakkaanut atuuppoq. Tassa qineqqusaarneq aallartippoq. annertuumik atornerluineq eqqartorneqarluni. Pissutsit taamaatillugit kinguariartorneq qanoq nassuiaateqarsinnaava? Tassa ulluni kingullerni. Det resultat, eller kvartalsvis resultat, Nunatta karsiata qaammatini pingasukkaarlugit naatsorsuutai tamalitseqartinneqarnerat saqqummiunneq eqqartorneqalerput. Saqqummiunneqarpoq taanna nalunaarusiaq massakkullu ullumi partiit illuatungiliuttut erseqqillorujussuarmik oqaaseqartarput. Neriuppungalu aqagu aamma naatsorsuutigissagipput naalakkersuisutaqartut. Saqqummiut taamaattumik aqagu partiit siulittaasuisa oqallinnissaat ullut ingerlaneranni pisut taakkua aalajangiisuulluinnarsinnaasut qinersinerup qanoq inerneqarnissaanut minnerunngitsumik kikkunnik qinersiniarneq suli nalornisut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik tamanna atorluarneqarsinnaavoq, tamannalu aamma Inuit Ataqatigiinnut iluaqutissanngortinneqarsinnaalluni. Siumut nikikkutsigu tassa Kim Kielsenip parti nakkariartortoq siulittuusuuffigilerpaa. Tassa Kim Kielsen erseqqissorujussuarnik oqaaseqartarpoq tunngavilersuilluartarlunilu. Assersuutisiullaqqissuuvoq. Taamatullu aamma assersuutit tamakkua tassa assersuutigalugu oqaatsit kalaallit atorneqarnera assigisaallu. Taavalu aamma oqallinnermut pikkorissorujussuuvoq. Taavalu aamma inuit ataasiakkaat oqaluffigisarluisoq oqaaseqaraangami. Tassa nalinginnaasumik qinersaartunik oqaaserisai tusarnersuusarput erseqqissuusarlutillu. Taamatullu aamma Naja ilannguppaa aamma quiasaarsinnaassuseqartoq. Taamaattumillu aamma qiimallakkaangami nippalaarsinnaasarluni taavalu aamma inuamik ataatsimik inuaqannginnini atorluartarlugu assersuusiornermini. Han taler meget om de fire søjler i deres økonomiske redningsplan. Aningaasaqarniarnikkut annaassiniarnermini sukarsuit sisamat tunngavissat. Taakkua sisamaat ilaannikkut puigortarpaat tassa savaateqarneq taavalu nunami suliffeqarfiit. Daniel taava oqaatigivaa nunarput aqunneqassappat siuttumit nunatsinni inuussutissarsiornermut sukarsuit sisamat ilaannik ilisimasaqanngitsumik taava taanna pitsaavallaassanngitsoq. Tassa taamaattumik tamakkua inunnit malugineqartarput. Tassa Kim oqallinnermi peqataalluartartorujussuuvoq misigissuseqarluartarlunilu. Tamanna qanoq sunniuteqarsinnaava qinersaartunut. Inunnguaq taava akuer tamanna pingaarutilerujussuusinnaavoq tassami oqallorissuuna oqallinnermi assersuutigalugu siulittaasunngorniarnermini oqaatigivaa nammineq Siumukkormiunngaarami allaat ilivermini niviarsiat sikkererumaartut taamaattumik Kimmi tamakkununnga pikkorissuuvoq, inuppalaartuuvoq, inunnik oqaloqatikkuminartuuvoq ilassinneqarsinnaalluni ittoornerani, quiasaaqatigineqarsinnaalluni ila ilanngullugit taamaattumillu inuit akornanni nuannarineqarluni taamaattumik tamanna aamma maluginiarneqartarpoq soorunami qinersaat akornanni. Kisianni tassunga illuatungiliullugu Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit siulittaasuat isumaqarnarpoq eqqarsartaatsikkut isumaliortaatsikkullu allarujussuusut taamaattumik siulittaasut assigiinngitsorujussuit marluk matuanut pineqarput. Tassa kisianni assersuutigalugu Sarap suleqatiginnikkusunut ersersittarpaa Kimmi toqqarlugu oqaaseqarfigisarlugu. Kimmilli tamanna inuit tungaannut oqaatiginerusarlugu. Taamatut inuit assigiinnginnerat qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa soorunami inuit taamaaqataasut nuannarissavaat. Altså, nu har vi talt om, at der er jo selvfølgelig det her underskud i landskassen, som kan gå hen og blive et stort problem. Tuna karsiani amigartooruteqarnerit ajornartorsiutinngorsinnaapput annertuut. Qanoq issava akerliusutut inissikkuni? Mianersuutassat suuppat? Immikkut mianersuutigisassat. Una uteqattaartuartoq isumalluutissanik apeqqutit. Suunukua pisarisinnaagut qanoq annertutigisumik. Tassa pisassiissutit annertussuissaat. Unalu nammineq piumasanik tigoqqaasinnaaneq. Una ataqqineqarnissaq aammalu nungusaataanngitsumik atuisinnaaneq. Tassunga tunngasut aserujassuararsuisinnaapput. Kikkut suleqatigiissinnaassappat? IA-kkut Siumukkullu imminnut alanganerat taakkua qanillinissaat ajornakusoorsinnaavoq kisianni pisariaqarsinnaalluni. Atassut qularnanngillat, Naleraq Demokraatillu taakkua qanoq isummerfigaasigit? Liberalismimik eqqarsarsinnaaneq eqqarsaatigalugu. Taava Anda Uldumip Siumukkormiunut suleqateqarsinnaanera ilimanarsinnaavoq soorlu uranimut apeqqut eqqarsaatigalugu. Demokraatit maannakkut eqqartorutsigit. Taakkua siuariaqqipput HS Analysep misissuineranik. Naja Poulsen, taakkuukua sunaana siuarsaatigigaat? Tassa qineqqusaartoqarput imminnut illersortunik ataqatigiittunik. Taavalu suna qineqqusaarutigalugu qulanngitsunik. Taavalu inuusuttunik qineqqusaartoqarput oqallorissunik. Taavalu aamma paquminartut saqqummiuttarlugit. Taavalu akerlilerisinnaallutik soorlu inuiaqatigiinni anniaatigineqartunik soorlu nammineq akisussaassuseqar-, tassa unneqqarissumik oqarsinnaanera tassa neriorsuiniannginnermik oqartarnera tamanna iluaqutigisinnaanerlugu, aap, taamalluarsinnaavoq. Akerliunerminni IA-kkunnillu naalakkersuisooqateqarnerminni pingaartippaat missingersuutit aamma aningaasaqarnikkut oqimaaqatigiissitsinissaq. Taavalu kingullermi saqqummiuttarlugu naalakkersuinillunneq aammalu aningaasanik aqutsinerlunneq. Taavalu kukkuneq tamanna Siumukkormiut utertaqattaarlugu kukkunerisartagaa oqaatigisarlugu. Taavalu aamma naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatiginninniarnerni apeqqutaassaaq aningaasanik aqutsisinnaaneq tassaasoq aamma qularnanngitsumik siulliuttussaallugu salliutittussaallugulu suleqatigiissagunik. Tassa naalakkersuilluarnissaq Demokraatit IA-kkullu tusaaqqusaarutigaat. Er de så ved at være deroppe? Er det toppen, eller hvad ser du i Nuuk, Petrussen? I forhold til Demokraterne, Demokraatit eqqarsaatigalugit når de gerne vil stemme på dem, eller så ved de også, inuit qularnanngitsut ajorput, det er også blandt andet taasallugit. Den måde, hun er. Tassa Inu Olsenip pissusia. Tassa Taassuma pissusia nuannarisarpaa imaluunniit nuannarinngilluinnarlugu. Tassa erngerlutik aalajangertarput. Der ligesom, altså, der skaber følelser ved folk. Tassa misigissutsinik pilersitsisartut. Tassa isummat ersarissut paatsuugassaanngitsut. Hvem ser I Demokraterne samarbejde med? Demokraatit kikkut suleqatigisinnaanerat takusinnaavisiuk? Inuussutissarsiorneq aammalu aningaasaqarnermik iluarsaaqqinneq eqqarsaatigalugit. Soorlu Partii Naleraq aamma assingusumik oqaluppoq. Akileraarutinut tunngasunik appartinnissaanik suliffinnik pilersitsinissaq. Privatisering. Namminersortunngortitsineq. Og det skulle ikke undre mig, at det Tupigusuutiginavianngilara taakkua suleqatigiissinnaassappata Partii Naleraq Demokraatillu. Siumut Lars Emil Johansen sapaatiummat tusaaqqusaarpaa Royal Greenland namminersortunngortinniarneqassasoq. Tassa tamakkuupput. Hele den her koalitions naalakkersuisooqatigiinnermut eqqarsarnermut tamanna. Taava Demokraatini Atassutikkunilu aamma tulleriiaarinermik eqqarsarneq atorneqartorujussuuvoq. Qinersisarfinni kingullerni kikkunuku eqqortumik liberaliusut tusaaqqusaarutigaagut. Tassa imminut ungasippallaanngillat taavalu suleqatigiissinnaannginneranut tunngasuuvoq IA-kkut Demokraatillu suleqatigiissimanerat, kisianni isummersornikkut imminnut ungasippallaanngillat Demokraatit Atassutillu. Taavalu taakkualu Siumut suleqatigalugu eqqarsaatigalugu tassa atuakkersornerni imaluunniit eqqarsaatersuutigiinnarlugu. Qinersineq kingulleq aamma Siumukkormiut oqaluuseraat iluarsaaqqinneq aammalu aatsitassarsiorneq. Demokraatit Siumukkormiullu suleqatigiissinnaanerat qanoq ippa? Isumaqatigiissutigaat aatsitassarsiornermut tunngasoq aammalu uranermut tunngasut. Tassungalu tunngatillugu imminnut ungasippallaanngillat Demokraatit Siumukkormiullu. IA-kkunnut Siumukkormiullu sanilliullugit. Tassa tamanna isumaqatigiissutigiinnerat imaassinnaavoq imminnut qanillisaarutaasinnaasoq. De har jo stillet med et meget ungt og nyt hold Tassa taakku inuusuttunik qineqqusaarutitsisuupput, kikkut nukittuneruppat Demokraatini, tassa Anda Uldum aamma Inequ. Ja, Anda Uldum, hvordan har han klaret det? Anda Uldum qanoq ingerlava? Tassa kingullerminngaanniit allanngorsimavoq. Hvor han gik imod, han havde Nivi Olsens rolle. Men nu som formand, så er han mere Maannakkut siulittaasutut eqqissisimaneruvoq eqqarsarluarnerullutik. Tassa siusinnerusukkut kamassaarinermik ingerlataqarnerusarsimavoq. Meningsmålingen er ikke så god ved Parti Inuit, Parti Inuit uuttuinermi ingerlalluarpallaanngillat, sooruna tapersersorteqarpallaanngitsut taakku. Den rolle parti, tassa partiip inissisimanera. Partiit pingasunut agguataaraanni qineqqusaaginnartutut imaluunniit partii pissaanermik tigusiniartutut imaluunniit partii namminneq naalakkersuinermut najoqqutaminik aalajangiissimasut. Isumaqarpunga kingullerni inissisimasuusut. Namminneq naalakkersuinermi isumaat pingaarnerujussuupput pissaanermik tigusinerminngarnit. Taavalu soorlu kinaassutsimik aningaasaqarnermut tunngasuunngillat partiimut aamma naleqarnermut tunngasut tassa tusaaniarneqarsinnaapput kisianni qanoq. Daniel Thorleifsen. Ja, den sidste valgperiode, kingullermi qinersinermi aamma ilisarnaatigivaat inuiaqatigiinni avissaartuitorsimaneq. Tamassumungalu, tamannalu peqqutaavoq Tassa innuttaasut misigisimapput. Inuiaqatigiit avissaartissimagaat tassa kalaallisut aamma qallunaatut oqaluttut imminnut avissaartillugit. Tamannalu aallartikkamilli pivoq. Taavalu maannakkut nutaarsiassatut soqutiginiarunikuullutik. Tassalu partiitut soqutiginiarullutik avissaartitsimmata katersuititsinatik. Jeg synes, det handler også meget om Una nutaarsiassaanerat eqqarsaatigalugu. Tassa aamma tassani apeqqutaavoq tusagassiuutinut attuumassuteqarnerat qinersinerup nutaanerani taavalu tusagassiuutinut imaluunniit tusagassiorfinnut isummersimanerat, soorlu Nikku akillorissisimavoq tusagassiuutinut. Til head-to-head mod Naleraq. Naleqqamut. Så han klarer det rigtig, rigtig, rigtig godt mod at svare, oqallikkamik. Og gå til angreb. Taavalu tassani akillorissuuvoq aammalu saassussisinnaalluni taamatut uperortuisinnaalluni. Politiske mærkesag, det er også at Tusaaqqusaarutaa ilagaat tassaavoq tusagassiuutit pitsaanerulersinnissaat. Tassa ersarissuugut taakkua tusagassiuutinut inissisimanerlunnerat. Deres politik er jo at flere penge til medierne. Tassa aningaasat amerlanerusut tusagassiuutinut. Taakkua najoqqutassamitut pilersaarutaat allaaneruaat siulianinngarnik. Deres sprog, deres Oqaasii. Deres værdier omkring sprog. Tassa det var jo det, der oqaatsitigut naleqartitaat tog hele sejren sidste år. Siornatigut ajugaatitsisuupput kisianni maannakkut affaannanngornikuupput immaqa aamma Partii Naleraq peqqutaalluni. Tassa taakkua kisermaakkunnaarpaat oqaatsinut tunngasut. Tassa kulturimut tunngasut aamma oqallisaavallaanngilaq qineqqusaarnermi uani. Lige før vi slutter, så er der så også Naggataartinnata taava aamma fredag, hvor der bliver udbetalt løn. Tassa qinersineq tallimanngornermi pissaaq akissarsinermi tamanna qanoq isumaqassanerpa? Man kan jo godt tænke sig, at det er en rigtig dårlig dag. Ajortumik kinguneqarsinnaavoq. Alilaangatigineqarsinnaavoq, qinersisartuppassuit, qinersiartunnginnissaat ullup akissarsiffiunera pissutigalugu. Kisianni immaqa illuatungaatsiartumik niuteqarsinnaanngilaq, inuit qiimmasimaqarlutik qinersiartortissallutik. Tassa nalunngilarput ulloq akissarsiffik annertuumik pisoqarfiusartoq. Hvad tror I, det kommer til at betyde for vælgerdeltagelsen den her gang, den 32? Altså, valgkampen har været Qinersinerup inernera eqqarsaatigalugu qinersiartortut amerlassappat. Taava taanna akivoq, qineqqusaarneq assut sivisussimavoq. Isumaqarpunga inuit qineqqusaarneq qatsutileraat. Aamma uteqattaarinerat neriorsuinerpassuit. Saqqummiunneqartarsimapput. Tassa neriorsuuterpassuit timitalerneqarsinnaanngitsut isumaqarpunga inuit tamakkua nuannarivallaanngikkaat. Aqagu partiit siulittaasuat oqallitsissavagut, taamaattumik neriuppunga aqagu aamma takoqqissalluta. Qujanarlu unnummut.